Nannumik Qaqortup illoqarfianut ippassaq qanittoqaqqippoq. Angivorlu. Kujataanilu nannuttassat sisamaasut tamakkerneqareermata ilaneqaqqinnissaat kissaatigineqarpoq. Piniartunik inuussutissarsiutinik ilaqutariinnut taanna assut iluaqutaangaatsiassagaluarpoq. Arfineq-marlunngoreermat Qanorooq aallartinneqarpoq. Allanik nutaarsiassiumaarpugut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Upernalerporaasiit nipisaallu suaat aporaassutaalereerput. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianniit akinut naammaginnigatik kingumut siorasaareqqilerput. Siorna tamanna pivoq aamma siornaak. Oqaluttuarlu uteqattaartuarluni. Nipisaallu suaasa akii isumaqatigiissutigineqassanersut suli nalornissutaavoq. Arlaannaalluunniit qisuarianngimmanuuna taamatut nalunaartut. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiata allaffiani maani Royal Greenland nipisat suaanik tunisinermik akit isumaqatiginniaqatigiumallugu kissaateqarput. Suleqatigiissinnaanermut tunngatillugu isumaqarpunga ajunngitsumik ingerlasoq. Ajornartorsiulli uaniippoq akimut tunngasunik eqqartuisoqarumanngimmat. Ilaasortat tamakku saaffiginnittaraluarlutik. Taakkumi oqarnerat malillugu nipisat suaasa akiinik isumaqatiginniarnissamik kissaateqarlutik Royal Greenlandimut attaveqaraluarnerat akineqanngilaq. Isumaqatigiittoqartinnagulu ilaasortatik suannik tulaassuilernaviannginnerarpaat. Royal Greenlandili allamik isumaqarpoq. Isumaqatiginniarnissamummi pisussaaffeqanngillat. KNAPK Group isumaqatiginniarnissamut pisussaaffitsik 2014-imili namminneq atorunnaarsippaat. Tamannalu tunngavigalugu Royal Greenlandimut isumaqatiginniartoqartannginnera erseqqissarpaat. Der er ikke nogen igangværende forhandlinger. Isumaqatiginniarnermik ingerlatsisoqanngilaq. Taassumalu nassuiaatigaa nipisat suaannik pisiortortunut allanut unammillernermi equngasoqalersinnaammat akinik isumaqatiginniarneq ajorlutik. Akillu pillugit isumaqatigiissusiornissamik itigartitsisarsimallutik aamma oqaatigaat. Det sagde vi sidste år, det sagde vi året før. Siorna taama oqarpugut, siornaak aamma ukioq mannalu taama oqaqqippugut, nutaarsiassaanngilaq. Taamaakkaluartoq suleqatigilluartoqartoq aamma taassuma erseqqissarpaa. Og når der så kommer sådan en udmelding som den, Taamaammat sapaatip akunnerani kingullermi saqqummiussaat tupaallaatigeqaarput. Aporaaffigisassagullu tassaapput. Ukiorpassuanngortunilu ajornartorsiutaasarsimasoq KNAPK-mit nangeqqiinnarneqarpasippoq. Taamaattumik politikkimik oqartussaasut qullerpaanut maanna sammiveqarlutik sakkortuumik qisuariarnissaminnut piareersarput. Taakkununngami ikioqqugaluarnertik aamma suli angusaqarfiginngilaat. Allaat ima ilungersunartigivoq, aki minnerpaaffilernissaanut tunngatillugu Inatsisartunut Naalakkersuisunut saaffiginnippugut, una aningaasanut inatsimmut ilanngutilaarsiuk aki appasippallaarujussuarnerit pissutigalugit. Taannaluunniit tigusimaneqanngilaq maannamut, taamaattumik taakkununnga sammitipparput Naalakkersuisunut Inatsisartunullu iliuuseqarnissarput taakkununnga tunngavoq. Tassa taanna ajornartorsiut anginerpaaq una. KNAPK-p ilaasortaasa aporaannissamik tassa umiarsualivinnik mattussinissaq eqqartorsimavaat. Iliuuseqartoqartinnanili inatsisit misissuataarneqaqqaassapput. Tassa siullermik piumasarinikuuaat umiarsualivinnik matusisinnaaneq. Kisianni inatsisinik aamma toqqammaveqartussaavugut, iliuuserisaqattaagaat ilaasortat taqattappaat. KNAPK aamma Royal Greenland ippassaq ualikkut ataatsimeeqatigiipput. Ataatsimiinnermilu suna oqaloqatigiissutigineqarsimanersoq oqaatigineqanngilaq. Ualilluinnartoq Royal Greenlandip akit avammut saqqummiuppaat. Imalu tusagassiuutinut nalunaarummini allapput. Aki ukiup siuliatut kiilumut 26 koruuniussaaq, 1 koruunimillu tapeqartinneqassalluni. Tamatumalu aalisartutta aalaakkaasumik isertitaqarnissaasa qulakkeernissaanut ataavartumik suliniuteqarnerput ersersippaa, Royal Greenland allappoq. Royal Greenlandimiit suaat annertunerusut tigoorarneqassasut aamma naatsorsuutigaat. Siornami 985 tonsit tigoorarneqarput, ukioq mannalu 50 tonsinik tigoorarneqartut ilaneqarnissaat naatsorsuutigaat. Narsami siorna marsip 22-ani aallaasersortoqarnerani takunnittuusimasut tallimat Aarhusip eqqartuussiviani ullumi nassuiaatinneqarput. Narsami napparsimaviup portøriata napparsimavimmi sulisunik aallertoq kiisalu qulimiguulimmik ingerlatsisup aappaa eqqartuussivimmi nassuiaatinneqartunut ilaapput. Qulimiguulik ualikkut nalunaaqutaq tallimat qeqqata missaani Narsamut mimmat ingerlatsisua aallaammik eqqorneqartoq eqqartuussivimmi nassuiaatinneqartunut ilaavoq. Qulimiguulik ullualuit sioqqullugit teknikkikkut ajoquteqarsimasoq taassuma nassuiaatigaa. Taamaammat aallaammik seqqornerup siulliup eqquinerani innaallattoqarneranilu teknikkikkut ajoquteqaqqinneranik pissuteqarsorisimavaat. Sivitsunngitsorli nipituumik qanngorpallappoq. Qulimiguuliullu igalaava sequmilluinnarluni. Taama pisoqarmat ingerlatsisuusoq arpalluni qimaavoq. Ingerlatseqataasullu motoori qamippaa. Taassuma niaqoruteqarnini marloqiusanillu siutsinut illersuuteqarnini pissutigalugu aallaasersortoqarnera taamaalinerani paasisimanngilaa. Taassuma ilaasut tamarmik ingerlareersimasut qulakkeeramigit heliportip illutaata tungaanut ingerlatilluni nulumigut talerperlikkut eqqorneqarpoq aqullaarlunilu. Tassani aallaasersortoqarnera aatsaat paasilerpaa. Kinguninngua ilaasut ilaannit ikiorneqarluni isumannaatsumukartinneqarpoq. Narsallu napparsimaviani ikioqqaarfigineqarluni. Portørip qulimiguulimmilu ingerlatsisup saniatigut ilisimannittut allat sisamat ullumi nassuiaateqarput. Eqqartuussivimmi suliami ilisimannittutut nassuiaatitsinerit aqagu nangeqqinneqassapput. Eqqartuussinerullu tallimanngorpat naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Nuummi inisimaffiit ilaata eqqaani aqqusinermi ippassaq nalunaaqutaq 23.16 perulluliortoqarnera politiinut nalunaarutigineqarmat politiit pisoqarfimmut apuukkamik inuk ataaseq savimmik kapineqarsimasoq paasivaat. Immaqa aamma kaatamik anaaneqarsimavoq, Carl Sværd KNR-imut oqarpoq. Pinerlineqartup maanna qanoq innera politiit ilisimanngilaat, misissuinerlu ingerlanneqarmat suliamut tunngasumik annertunerusumik oqaaseqarsinnaanngillat. Inuk ataaseq sumiiffimmi najugaqartoq suliamut tunngatillugu tigusarineqarpoq. Toqutseriarnermut tunngasumik ilisimannittut takunnissimasulluunniit Nuummi politiinut sianernissamut kaammattorneqarput. Politiit uunga sianerfigineqarsinnaapput 70 14 48. Danmarkimi Naalakkersuisut attaviitsunit isumalluuteqarlutik amerlanerussuteqarsinnaanissartik naatsorsuutigisinnaajunnaarpaat. Parti Venstre sinnerlugu Folketingimut ilaasortap Mads Fuglede Venstremit anilluni Danmarksdemokraterninut nuunnerata kingorna taama pisoqarpoq. Danmarkimi Naalakkersuisut naalagaaffiup iluani politikkimut tunngasuni attaviitsoq Jon Steffensen tapersersortigalugu aamma amerlanerussusiisinnaajunnaarput. Naalakkersuisullu partiinit Socialdemokratinit, Venstremit Moderaterniniillu ilaasortaatitaqartut amerlanerussusiiniarpata Atlantikup avannaanit Folketingimut ilaasortat isumalluutigisariaqassavaat. Atlantikup avannaanit Folketingimut ilaasortat sisamaapput, taakkuli naalagaaffiup iluani politikkikkut tunngasuni nalinginnaasumik akuliunneq ajorput. Danmarkimili naalakkersuisut ataannarnissaat aarlerinartorsiortinneqanngitsoq Venstrep siulittaasuata Troels Lund Poulsenip oqaatigaa. Nannumik Qaqortup illoqarfianut ippassaq qaninnguartoqaqqippoq. Nanoq Qaqortumi februaarip 27-ani angalaartoq alutorsaatigineqaqaaq. Kujataanili nannuttassat ukiumut sisamaannaanerat eqqarsalersitsivoq. Nanoq sikorsuakkoorluni Qaqortup illoqarfiata tungaanut ingerlaartoq nioqqutissanik pajuttaami Arpaati Arcticami inuttaasup assilisaa una Facebookikkut ippassaq uilisoq ingerlaartinneqarpoq. Angivorl. Tamatuma kingorna Nanumik avasiartumi sikorsuakkoortumik assilisat imaaginnavipput. Kujataali Nanortalimmi Qaqortumi Narsami eqqaanilu nunaqarfinni nannuttassat ukiumut sisamaasut ikippallaalersimasut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Anders Olsen Inatsisartuni aamma ilaasortaasoq isumaqarpoq. Isumaqarpunga nannuttassanik ilasisoqartariaqartoq maannakkut taakku sisamat tamakkerneqareermata. Nunatsinni ukiumut nannuttassat 156-iupput. Tunumi nunattalu Kujataani piniartut 64-inik nannuttassaqarput. Ittoqqortoormiit 35-nik, Tasiilap eqqaanilu 25-nik, taavalu nunatta Kujataani Nanortalik Qaqortoq Narsaq eqqaamiuilu ukiumut sisamanik nannuttassaqarput. Kujataani ukiumut nannuttassiissutaasartut ikinnerpaamik marloriaammik Anders Olsenip amerlaneqartariaqarsorai. Sisamaninngaanniit amerlanerusunik tassa marloriaataasinnaappoq minnerpaamik imaluunniit qulit aqqaneq-marluk taakkua nannuttassiissutigineqartalertuuppata Kujallermut qularnanngilaq taanna piniartunik inuussutissarsiutinik ilaqutariinnullu taanna assut iluaqutaangaatsiassagaluarpoq. Nannuttassanilli amerlalisoqassappat aalajangiisussat Inatsisartunillutillu Naalakkersuisuniimmata Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep isummerfigiuminaatippaa. Taanna aalajangerneq Inatsisartuniippoq, kommunimiinngilaq. Taamaattumik ersarissumik akissutissaq Naalakkersuisuninngaanneertariaqassaaq. Naalakkersuisullu qanoq akissuteqarumaarnerat borgmesterip pissangalluni utaqqemarniarpaa. Tassa pissangalluta utaqqissavarput, Naalakkersuisut qanoq qisuariarfigiumaarneraat taanna akissutissaa pissangalluta utaqqissavarput. Kujataani nannuttassat amerlineqarsinnaanersut pillugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen akissuteqartinniarlugu sulissutigaarput. Gazap avannaata tungaani kaannersuaqarpoq. Inuussutissaqarnermik pillugu nalunaarusiaq ABC-mik taaneqartartoq aamma suliniaqatigiiffissuit arlallit peqataaffigisaat taama inerniliivoq. Inuussutissaqarneq pillugu ajornartoornermi nalunaarsuinerit 1-imiit 5-imut nalilerneqartarput. Ajornerpaarlu 5-iulluni. Gaza maanna 5-imiippoq. Innuttaasullumi sorsunnermik eqqugaaqqareersut atugarlioqaat. والله زي ما انتم شايفين احنا ساكنين في مكاننا احنا الانقصف. Takusinnaavat qaartartumeeriffiusimasumi najugaqartugut. Qimakkuminaappoq, qarmakut akornanniippugut. Tamaaniittariaqarpugullu atuarfiit qimaaffissaraluagut eqqiluitsuunatillu soqutigineqanngimmata. Taamaammat maaniiginnartariaqarpugut. تلاقيه هنا أحسن شيء. Неонацистский киевский режим. Ruslandimi præsidenti Vladimir Putin præsidentimut qinersisoqarnerani ajugaarujussuareersorlu Putinimut illuatungiliuttut annersarisimasaata Alexei Navalnyiugaluup uillarnera Yulia Navalnaya saqqummerpoq. Наоборот, мы должны собраться с силами. Qinersineq naammassivoq, imaanngilarli suna tamarmi qaangiuttoq. Killormoortuanik nukissanik katersissaagut sulilluarniassalluta. Alexei ajunngivissumik periuseqarnikuuvoq. Naalakkersuisunummi akiuunniarluni ullormut minutsit 15-it atortarpai. Ullormut sivikinnerpaamik minutsit 15-it allattarutta oqaloqateqarluta siorasullu killinniarsarisarlugit taava sioranerput ajugaaffigissavarput. Air Greenland oqaluttuarisaanermini saattussanik pisarineqaqqammersunik sulilu uumasunik 500 kiilunik Danmarkimi akitsorterussisarfimmukaanneqartussanik sisamanngormat siullermeertumik assartuivoq. Timmisartortitseqatigiit Facebookikkut quppernerminni taama allapput. Saattussat Nuummiit Kangerlussuaq aqqusaariarlugu Københavnimut assartorneranni suna tamarmi ajunngitsumik ingerlavoq. Saattussanillu 500 kiilunit 13-iinnaat Nuummiit Hanstholmimukaanneranni toqupput. Aalisartunut avammut tuniniaarusuttunut siunnersortip Mads Petersenip aalisarnerup oqaluttuarisaanerani alloriartoqarnerarpaa. Ullumi kaattaassivimmi Saattuat uumasut tuniniarneqarmata minutsit tallimat ingerlaneranni tamarmik tunipput. Tuniniaanermi kiilumut 150 koruunilerlugit tunineqarput. Mads Petersen taama oqarpoq. Misiliineq siulleq ingerlalluartoq periutsillu atorneqartut ilikkarluarneqarpata kiilumut akia suli qaffasinnerungaatsialissasoq Mads Petersenip ilanngullugu oqaatigaa. Taamaalilluta maanngaanniit naggasiinialissaagut. Tassuugu silassaq takutinneqareerpat arfineq-pingasuniit Illeq Sisimiuniit toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq. Aqagu uagut maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuk.